¿Qué pasó? Tú que quieres seguir comiendo, Marianita tiene una recomendación para nosotros para seguir cocinando. A ver, Marianita. No, qué belleza. Oigan, adivinen, mi marca favorita, mi querido Diego, y la de millones de mexicanos, Pastas La Moderna, está cumpliendo 100 añotes. Es una marca que nos ofrece variedad y además es líder en México. Por eso los invito a que se chupen los dedos a ver la siguiente receta elaborada con este delicioso producto. Vamos para allá. Ocasión y luego de 18 años sin interrumpir.